Pan aeth Iesu yn ôl I ochr draw'r llyn, roedd tyrfa yno i'w groesawu. Roedden nhw wedi bod yn disgwyl amdano. Dyma ddyn o'r enw Jairus, un o arweinwyr y synagog yn dod ato. Syrthiodd ar ei luniau o flaen Iesu a chrefi'n dair arno I fynd i'w di. Roedd ei ferch fach, 12 oed, oedd yn unig blentyn, yn marw. Tra oedd Iesu'n siarad, roedd dyn o di Jairus wedi cyrraedd a dweud wrtho, Mae dy ferch wedi marw, felly paid poeni'r athro ddim mwy. Pan glywodd Iesu hyn, meddai wrth Jairus, Paid bod ofn, dalia I gredu, a bydd hi'n cael ei achau. Pan gyrhaeddodd di Jairus, dim ond Pedr, Iowan a Iago, a rhieni'r ferch fach gafodd fynd I fewn gydag e. Roedd y lle'n llawn o bobl yn galaru ac ido crio ar ei hôl. Stopiwch y sŵn yma. Dydy hi ddim wedi marw, cysgu mae hi. Dechreuodd pobl chwerthin am ei ben, gan ei bod nhw'n gwybod ei bod hi wedi marw. Dyma Iesu'n gafael yn llawr ferch fach a dweud, Cod ar dy draed ymhlentyn ni. Daeth bywyd yn ôl i'w chorff, a chododd yn y fan ar lle. Wedyn, dyma Iesu'n dweud wrthyn nhw am roi rhywbeth i'w fwyta iddi. Roedd ei rhieni wedi syfrdanu, ond rhybuddiodd Iesu nhw I beidio dweud wrth neb be oedd wedi digwydd.